cerdded am adre rhyw noson o'r pentre. Fe glywais rhyw sŵn uwch fy mhen. Edrychais I fyny. Dechreuais I grynu pan welais y golau yn en. Fe ddaeth tuag ataf gan ddisgyn yn araf. Rhyw siap oedd yn debyg I nydd. Ac yna'n sydyn rhyw gradur bach melyn am cododd I fyny yn syth. Ei ddwylo mawr blewog a'i fysedd ewynog yn cydio amdana ein dyn. Ac yna fel roced I ffwrdd am ryw blaned ymhell drawn y gofod mawr gwyn. Dechreuais I grio, a sgrechian, a chicio, a ffwyn is am adre ar frys. Yn hedfan drwy'r gofod. A dyma safwydandod. Disgynnais o'r gwely, yn chwys.